Jelekkan HP-nya. Yang gimana? Coba deh, coba deh. Itu kejer aja. Ya, jangan ngejer gimana? Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ratu Ida Dané uleman sareng sami, titiang langsung kemanten puniki. Ngawit rahina mangkin puniki. Subra Wagé Wuyé puniki pinanggal 24 Maret, warsa sareng Ni Nengah Soklat sampun sah ngamargiang grahasta asrama sareng I Madé Laksana. Putra dari I Nengah Sribek sareng Ibu Ni Madé Nyempeng sané mawit saking Jagat Bukti. Awit rahina mangkin sampun sah. Cang.